Pa lokual ta Boneiru mes, e ta un sla hopi grandi. Foral den e pueblo di Rincon. Paso mayoria di trahadónan ta sali for di e pueblo di Rincon i nan ta bai eigenlijk bai traha na Bopec. Pa Boneiru, pa lokual ta trata sènnan di belasting ku nan tin un sluis door manda pa gobièrnu hulandes, tampoko lo bai haña mas. Kren konsekuensia di esei ta ku lo por tin sierto areglonan ku ta bai bota kaminda ku belastingnan lo tin ku subi kinan pasobra no por kubri, Boneiru no por kubri su gastunan. E mayoria di sènnan di loonbelasting, whatever belasting ku nan ta kobra, ta bai direkshon di Hulanda pa bin bèk. Si Hulanda ta haña sèn, ménos sèn, mi kier sa, mi ke sa, mi ta suponé ku nan mester duna mas sèn aki banda. Kaminda ku nos ta mira tin un covid a dal nan i nos tambe ku por ta nan ta bai yuda den e kasnan aki. E mion solushon ku nos ta kere ta mantené Bopec abrí. Anto mi ta bisa bo algu èkstra. Supongamos ku Hulanda disidí di sera Bopec e no ta disidí di labi'é mas, e gastunan pa ruim op tur Bopec ta un gastu masha grandi mes. Nan tin un pit eidenan ku aña pa añosnan largu a basha tur produktonan petrolero den dje, kaminda tur ekonomia mester wòrdu. Ta miyones i miyones nos ta papia di dje. E men si nos ta papia di miyones, dikon Hulanda no por hinka e miyones ke ta bai ruim op hinke awor aki den? Nos ta komprondé si e no por hasié n'e momento aki, pasobra te ainda esaki ta di PDVSA. Pero na momento ora e PDVSA tuma e desishon òf Chonky logra su beslag òf otronan logra nan beslag ku nan tin, e ora ta bai bende, ta bai veil. Ta na momento ora nan veil ei ta nifiká ku eigentlik e e faktor di Venezuela òf PDVSA no ta eksistí mas. Anto e ora ei Hulanda por hinka parti den esaki pa yuda drecha e lugá. Eigentlik e fuel ku Konto Globo ta kima, esei eigentlik ta bin di Bobek. Anto e sobra kosnan ku Royal ta trese nan pa Boneiru. E posibilidat ta si ku bo por tin tanki ku eigentlik bo por hinka e fuel den dje ayananan. Anto e rei e situashon a bisa peligroso ku Curoil ta den dje den momento aki por traha un depot den Bopec mes kaminda ku enkele Curoil por manda e fuel riba tera aki nan na moda ku por kore nan na Boneiru aki i duna lokual nan ku tin ku duna. Keme tin tur fasilidat ku nos por hasié mas fásil.